Kaka laki-laki. Bos e, bol. Out. Out. Kancang e. Hancur sudah. Saja supaya beta bisa kontrol. Pasang sini supaya bisa kontrol dua-dua. Iya, ya. Ini gak sini dia? Ya, tanggal 20. Dia bilang, dia kan tanya, "Apa kamu biasa?" Iya, dia kan Adi kan, Adi, iyo, Adi Lantamal. Oh, beta tamang ada di Lantamal. Itu ada apa? Namanya. Tahu siapa? Iya, biasa main di Lantamal. Oh iya, nanti sekali-sekali dia main to. Kamu minta dulu. Tahu Telkom ka? Telkom. Nanti kamu gabung dengan saya. Oh, pertama. Di bawah itu saya sama dia. Itu kalau bisa, iya. Iya. Iya, iya. Bos. Dia kan dibelikan sepatu Lindan. Kalau saya di situ nih, saya bawa dia. Kita anak kesayangan bos. Bos kita kan Iya. Mau main di Telkom. Iya. Oh, keliling. Di sini namanya Telkom ya? Ininya, klubnya. Enggak, kita mainnya di Telkom. Klubnya PB Benteng. Biji berat, biji. Ayo Maluku, kamu bisa. Out. Wances. Wances. Hah? Iya, iya. Iya, iya. Mental balong jadi. Seng, harus banya itu. Apalagi dia turun ka bawah.